katılımcı, özgür, demokratik belediyecilik sloganıyla çıktığımız 29 Mart 2009 seçimlerde yaklaşık 4 yıl geçti. Halkımızın değerli Ağaç halkının katkıları, meclis üyelerimizin ve personelimin de yoğun emek ve çabalarıyla Ağaç beldemizin sorunlarına çözüm bulmaya çalıştık. Değerli halkımız 29 Mart 2009 yerel yönetme seçiminde önce onlara verdiğimiz sözlerden dolayı vermiş olduğumuz sözlerin arkasındayız ve geldiğimiz ilk günden itibaren halkın içinde, halkın sorunlarına cevap verebilmek için birçok girişimimiz oldu bugüne kadar. Bunları yaşama geçirmek için halkın katkıları da göz önüne alarak sorunlarını tespit etmeye çalıştık. Öncelikle o sorunlara çözüm üretmek, benimsemiş olduğumuz yerel yöneticilikte şeffaf ve katılımcılık ilkesi içerisine yer almaktadır. Bugüne kadar yani 29 Mart 2009 seçimlerinde bugüne kadar yaptığımız hizmetler şunlardır. Beldemiz 3 mahalleden oluşmaktadır. Üç mahallemizin biri Kale Mahallesi, Eski Ağaçlı, bir de Kaynak Mahallesi'dir. Bu 3 mahallemizde yol düzenleme ve genişleme çalışması yaptık. Bu yolun çeşitli yerlerine 40 adet 1000'lik buz boru, 25 adet 600'lük buz boru ve yaklaşık 200 adet de 300'lük buz boru döşendi. 3 mahallemizin çeşitli sokak ve caddelerinde yaklaşık 20.000 metrekare alana kilitli parke taşı döşendi. Şu anda Ağaçlı merkezde kilitli parke taşı döşenmeyen yer kalmadı. Yaklaşık 1000 metrekare yakın alan kaldı. O da önceki günlerde onları da yapacağız. 3 mahallemizin çeşitli sokak ve caddelerinde yaklaşık 1355 metreküp istinat duvarı yapıldı. Kaynak mahallemizde 30 metre uzunluğunda, 3 metre genişlik ve yüksekliğinde menfez yapılarak dolgusu yapılmıştır. Beldemizin yeni içme suyu şebekesi 2011 yılında kabul yapılmış olup halkın hizmetine sunulmuştur. Beldemizin halihazır haritası 2010 yılında yapılmış olup imar ve kanalizasyon projesi için çalışmalara başlamıştır. Kaynak Mahallesi'nde eski su deposuyla yeni su deposu içme suyu borusu çekildi ve mahalle içerisinde 2100 metre içme suyu borusu döşendi. Kale Mahallemizde belediye halk fırını açıldı. Araç parkımıza bir adet 2009 model 4x2 pick-up, 2010 model kazıyıcı yükleyici iş makinesi ve 2010 model 17 kişilik minibüs alınmıştır bizim dönemimizden. Ayrıca beldemizin çeşitli illerinde 35 adet oturma bankları alınarak beldenin muhtelif yerlerine bırakılmıştır. Ağaçlı merkezde 230 metrekare alana 3 katlı yemekhane, kadın ve erkek taziye evi ve çok amaçlı kültür merkezi yapılmıştır. Taziye evinin inşaatına 2011 yılında başlamış olup 2011 yılının sonunda halkın hizmetine sunulmuştur. Beldemize gelen yolun kenarlarına, mezarlıklara 2000 adet akasya, dut ve çam fidanları dikilerek her yıl bakım ve sulaması yapılmıştır. Beldemizin Eski Ağaçlı Mahallesi'nde basketbol ve voleybol sahası yapılarak halkın hizmetine sunulmuştur. Budkan mezarlığının etrafı çevrilmiştir. Belediyemiz kendi imkanları çerçevesinde belde sınırları içerisinde sivrisinek ve karasinekle mücadele ilaçlama yapılmaktadır. Bu sene Van depreminden dolayı 90 kişilik aile Ağaçlı merkezde misafir ettik ve bu 90 kişilik ailenin bütün masrafları halkın ve belediyenin imkanlarıyla katkılara karşılanmıştır.
Basketbol ve voleybol sahamızın bitişiğinde arsası dönerek çocuk oyun parkı, çocuk oyun grubu konulmuştur. Ayrıca Butkan mahallemizde 3 metre genişliğinde, 3 metre uzun, 8 metre uzunluğunda ve 3 metre yüksekliğinde bir merkez yapılmıştır. Eski Ağaçlı Mahallesi ile Kale Mahallesi arasında yol düzenleme çalışması yapılmıştır. Ayrıca 2011 yılında Sikri Deresi'nde heyelandan dolayı heyelan oluşmuş olup kaynak yoluyla Ağaçlı Mekke'deki yol kapanmış ve bu yol ödeneği çıkartılarak yaklaşık 170.000 TL'lik bir masraf yapılarak isnat duvarı yapılmıştır. Yanında bundan sonra da özgür, şeffaf, katılımcı, sosyal ve demokratik belediyecilik ilkeleri ışığında halk için, halka hizmet için varız sloganımızla sloganımızın gereklerini yerine getireceğimizi belirtiyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Resmimizi yaptık. Ya parke komplesini düzgün. Ben geldiğimiz gün hala komple düzgün. Ben geldiğimde bunlar çamurdan böyle çıkmıyor, girmiyor. Şimdi Ağaçlı Mekke'de parke taşı olmayan yer yapalım. Komplesini yaptık. Hepsini bitirdik. Biliyor musun? Öyle mi? Kaça gidiyorsun? Güzel gidiyorsun. Öyle mi? Hoş geldin.
önünde yapalım. Bu da bu aşağıdaki ek bayan taziye evi var. İsterseniz buraya da bakın. Bitişiği de yemekhane. Bayanlara, her kadınlara ait. Bir ortada şey var, hem mutfak. Mutfak. Yani ortaklaşa hem kadınların hem de erkeklerin kullandığı ortak mutfak. Yemek falan. Dışarıda pişiriliyor, masa içeri geliyor, içeri dağılım yapıyor. Masada konuluyor. Hem erkekler hem kadınlar yemek yiyorlar. Geleyim mi? He. Belediye bir de halk kendi katkıları yapmış yani. Daha çoğunluk büyük katkı belediyenin katkısıdır. Klimasına kadar düşünülmüş. Bak bir, iki, lüks bir yer, yani sırada bir yerde. Lise çay ocağının işine... Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya پر ساقی سرچاوار و ناکنه ام پر بیننه ام başkanı razıydı. O her kilo eşyayı, kabatayı, rabudayı, her tişteyi. Aa? Ev partiye hoca razı be, pır razı be. Khode jwa razı be inşallah, khode yardım ke bora, khode rast elde qırba.
عبدالكريم بارا خدمتا بلد باشخاني پر باش بيان پر خدمت كريان گورا بچويتني پر خدمت که باش به والا خدمت کریه جملتا خو واشترا بیجم جگوندی خو چورا خو همی راش کریه خواده جرازی بیم